Kubalala atengesana mama. Ife watu ndikuonera. Rapirana kuba ayamba kuundula mama. Indikani muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Ife sitikulelezani. Tikulandireni pa programu ina yakatsukulusa, programu imene timakhala tikuyankhula nkhani zosiyanasiyana zikuluzikulu mdziko la Malawi, kuzitanthauzira kuchapa amakhala otenacha pakale, koma pano timatsukuluza chiyere. Ine ndi Kenford Mdima, ndili ndi mzanga Leya Malekano. Chabwe, mwakonzekera? Kutsukuluza. Koma ndikupirira muli ndi nyonga. Kwa basi. Alright. Ndipo pa nkhani yotsukuluza Chabwino. subwerera mbuyo, so Chabwino. sipapafunika kuphekesa. Chabwino. Ufinye kuti ziume bwino, utsukuluze kuti ziyende bwino. Chilungamo. Zisakhalenso ndi sopo iyaya, asaoneke pena pake. Chilungamo chidziyenda ngati madzi. Exactly. Okay, tikuyankhula kuti 1 million jobs, akuti padakali pano we are close, tikutsala ndi 2500 kuti Only. tifike pa 1 million jobs pacha. Ndeno atayankhula zimenezi achakwera, taona avera akantukule komanso agospel Kazako atachititsa msonkhano watu wankhani unali konko. Ine nde Amatambasula kuvomereza, chifukwa nkhani imene inde yautsa mapiri pa chigwa. Musanene kuti kutambasula kuvomereza, koma tikambe kuti msonkhano wathu la nkhani umene uja unalino kubwera pa chilonda kale cha Malawi chija, ndikubwera ndikuzathiraponso asidi kuti Amalawi ndandanda wake ndu. Chabwino Leya, komano simunakhutire kuti atipatsano kuti ndandanda uja nawo, chifukwa president anawankha ngati ayiyamba nkhaniyi apa, eni ake eno opereka malipotiwo adzayimalizitsa. Komatu Kenford, pena pake ukaganizira nkhani umasowa kuti kodi anthu awawa, what are they thinking? Sometimes you tend to wonder kuti do we really have leaders chifukwa in this country? Chifukwa Wait a minute. Yes. Msonkhano wathu la nkhani umene unachitika dzulo, umene anatitenga ndithu a nduna yoona zolemba anthu ntchito, Minister of Labor Avera Kantukule, kunali kutambasula kuti unduna uwu walemba ntchito anthu awa, unduna uwu walemba ntchito ndili nayo list iyo. Ukayiona list iyo, akuchita kutiuza zokuti pali unduna wina umene ndinachita kuti koma Amalawi pena pake tisamatengere kukayesa tikamanena zokuti Kuntonso ngati maliro agalama nena achakwera. Amalawi tisamayese. Chabwino. Nthawi ino si nthawi yokuti tizatengera Malawi kuntoso. Leya, afotokoza nomwe aja alemba aphunzitsi, alemba manesi, afotokoza maunduna amene achitira. Aphunzitsiwa akuti alembedwa angati? Tipite pa aphunzitsi kuti kodi aphunzitsi amene akuti alembedwa ntchito aphunzitsi angati? And tisangotenga chimulu kuti chinambala kuti 997 amene alembedwa ntchito. Kodi ntchito zimene anthu amukuti alembedwa ndi ntchito zotani? Nde Avera Kantukule anayamba kufotokoza kuti iwo ngati kunduna akuti ntchito ina iliyonse imene munthu wagwira iliyonse yamanja kupatula kaya kuba wagwira ntchito ya 5000 pa tsiku, pa wiki, pa mwezi, imeneyo ndiye kuti they have counted it as they have created a job. Tadikirani kaye, wagwira ntchito ganyu ina, ifo imeneyo ndi ganyu wagwira ganyu Tima piecework, timaganyu imene pa mwezi wonse, pa matsiku 31, iweyo wapeza ganyuyo kamodzi. Akuti wolo itakhala 1 hour Ayiwerengera into 1 million ayiwerengera jobs. Into 1 million jobs. Nkhani ndi imeneyoyo, sikutinso zimene ndikukamba apa nzabodza. Koma ine ndimayesa kuti mmene ankati 1 million jobs, Amalawi komombera m'manja kwinako timakamba sustainable jobs, decent jobs, chifukwa padakali pano tikamayankhula ma terminology amene amayuzidwa Tikambe kunjako. kuti amatitu akapita, Kenford uli apa, akapita kumangochi amapita kukawuza anthu kuti kumangochi kuno kuli nsomba, kuli chani, Kuli nyanja kuli kuno. madzi, tibweresa mafakitale kuno, tizipanga kumatchula zinthu zimene zimachitidwa kumeneko. Anapita Tinned ku fish. Thyolo. Tidzitumiza ku Mozambique, Zambia. I'm telling you. People were expecting kuti ma factories will be born in Malawi. People will have. Permanent jobs in those factories, they will be employed, osati maganyu yayi. Kuyankhula kwake ngati kuli ukuku, ndiye ndigwirizane ndi ena amene amati zimene ayankhulazi mchipongwe, chifukwa chimene padakali pano chikuyankhulidwa, even under Sustainable Development Goals, tikuyankhula za decent work. Mukayang'ana decent work, kumbali inayi tikuyang'ana za sustainable work, chifukwa aliyense amene amagwira ganyu amadziwa kuti imeneyo si ntchito yokhazikika. Chimene anthu akuyang'ana kunjaku ni ntchito yokuti adzidzuka mmawa kumadziwa zoti mwina 3 days or 5 days per week ali ndi chochita. Osati mukawerengere munthu amene wavula mchenga lero, chifukwa amene mundaona ati amene walowa kugwira ntchito piece work. Olo awa ojambula pamsewu awa anachita utero olo a minister. Koma anapeza akujambula kale, sanapange create that job. Akuti nkhani yayikulu tikambe zokuti ntchito zimene zikukambidwa apapamu, tikaona kuti kodi ndi ntchito zingati za permanent, tipeza kuti ndi zochepa kwambiri. Ndi Zochepa. ntchito zochepa kwambiri. Apa atiuza za ma intern, akuti boma lakwanitsa kulemba ma Awerengeranso intern nawo. more than 200. Ma intern ali momwemo, koma tikaona mbuyomo ma intern olo even amene ali ku Ministry of Agriculture, ma intern amu ma ministry ena akudandaula kuti sakulandira ndalama. In fact, intern ndi munthu amene akuphunzira ntchito. Exactly. Ndalama imene akulandira ndi ndalama yoti it should just keep him going, azitha kupeza chakudya ndi Bola transport. Bola inu mukuti akulandira kandalama kokuti mwina transport aziyendera. Tikuti pali maunduna ena ma intern akulira kunjaku, sakulandira kena kalikonse, akungogwira ntchito, akuononganso ndalama za makolo ngati amakhala ndi makolo, you understand? So if we talk of job creation, 997,000 jobs for 997 423 jobs is a joke. Nene kuti kubomaku akuyenera adzitolere. Mundilola kapena kuti ndiauza Amalawi apa kuti kodi Kampaniko mafika ntchito zake ochepa. ndizi Chifukwa all I'm seeing is ngati ku private sector sanabweretse mafigures acha. Ndili pa judiciary. Chabwino. Tingobwera pa judiciary, ndi pa number 4 pamene pa sinanga matambasula ministry by ministry. Akutiuza kuti ku judiciary, akuti through court rehabilitation works, the judiciary created 68 jobs for the unskilled labour. Amenenso Ma maintenance tu awawa. Pena pake paboka kaya ku khoti, anthu amene anabwera ndithu kuzamata pamenepopo pamene panaonongeka, they accounted, ali mu 997, they worked. Ineyo Anthu no. amene anapita panagumuka pena pake ku khoti, olo kukapenta kaya nkukatani, ma maintenance work ku khoti, awerengedwa alimomo, anangogwira kawiki kameneko. As we speak, they are home, they are jobless. But now Tonse is coming telling us they have created job for those people. Ineyo no ndikukhala ndi funso nkumadzifunsa kuti That's insulting atonsewa amene Malawians. amayankhula za 1 million jobs analidi ndi plan, chifukwa mukati tiyang'ane kuti 1 million jobs nkumakawerengera munthu amene anali ndi kamera Plan imene kale. mukamba ndi amati akuikhazikitsa 2 months ago kuti tifuna no tipange strategy yokuti tilemba bwanji anthu ntchito 2 months ago. In fact, osati strategy, komano kuyang'ana first, those amati ndi matools okuti no adziwerengera, koma ngati mukubwera nkudzamuwerengera munthu amene munampeza ali mkamera yake kale, munampeza ali ndi shovelo yake amavula mchenga, kenaka nkudzati anthu akuvula mchenga tikuwawerengera, ine ndimaona ngati creation ya 1 million jobs mukupanga create ntchito zokuti kunalibe. Anthu amene anali kale ndi ntchito kama amapanga business, amenewo alekeni. Ndi zimenetu Amalawi kunjako amawerengera, zimene achinyamata anatulukira ukaponya voti ndi zimene mukamba inu yapapasi, osati tibwerenso kwina. Chabwino. Tibwerenso kwina. Akuti ku Information Communication and Technology akukamba zokuti kumenekuku akuti through ndingochita summarize. Chabwino. Kumene kwanena zokuti achitolemba kuti EGTNM, EGTNM kumene kukutu. EGTNM, private sector. Akuti kumene kuku through program ya TNM PLC akwanitsa kulemba anthu 68,303 jobs. Kumene kuku nde mundifunsa kuti ntchito zake nziti? Azitambasulanso ndithu pamenepa, akuti TNM business as airtime resellers pamene pa 68,000. Akuti Mpamba agents, ntchito zimene zapangidwa create kumeneko, akuti SIM card registration agents, device Koma and home wifi sales and amalandira anthu amene wawa kuti masalale komanso macommission. So it's an insult. Kenford, uli apa mwapomera mwamba nkukatiuza Malawi kuti under information communication technology kwalembedwa anthu ntchito 68,303, mampamba agents, anthu ogulisa masimu kadi. Ineyo chimene ndikuona chachikulu chinacho kuti SONA imene yapita ija, State of National Address imene mtsogoleri wa dziko uja anapereka, inafika pokuti atakhala nkukhala kaya ndi kabineti, kaya anakhala ndi maadvisor, amasowa chochita. Kenaka mpamene amabwera ndi ili fwa ilili ndibodza, chifukwa kumaliziro amadziwa kuti molomoti atchule kuti tapanga create ntchito, Mudzoti tikhala ndibodza pompacha. Ndino akantukule izizi sakudziwa moti iyi speech imene anafotokoza mukufotokoza kwawo, Taonani. amachita kufotokoza ndi mdidi kuti zimene akuchitazi ndithu ndi za nzeru. Okay, ukudziwa zokuti pakanakhala zokuti izi zinzoona, kumaliziro anthu sakanawo zoti mupange clarify, mwina mwake ife tikulephera kumvetsa, chifukwa mukumbukire m'mbuyomo mtsogoleri wa dziko lino anayuza wireless ya BBC, anthu oposa 600,000 mdziko muno, that was June chaka chatha, aluza ntchito, padakali pano ndi malova. Then all of a sudden akawerengera. Tili ndi kuchibuku, kodi ndi anthu angati chimpwirikiti china kuchibuku, kampani ya Chibuku anachosa And ntchito? And chinanso, olo msonkhano uja anadzachititsa nduna za boma zingapo kumasintha, amayankhula kuti COVID-19 wakhudza, in fact wakhudzanso even lonjezo lawo la 1 million jobs. Lero akudzuka ngati omwe aja 2000. Ngati omwe aja, so, amene amayankhula kuti dzativuta chifukwa cha ichi, akubwera nkudzatipatsa statement yokuti ngati zili ngati uja amati panopo tungoona situation yake, akadya tumachita kuyamikira, kenaka akuza kuti mene akuthamangira lero. Kodi Kenford, tikuseka ngati nzabwino, koma izi ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Okay, chomvetsa Chifukwa chisoni china, Kenford, kumene ndilankhuleko apapa, ngati tikukamba nkhani iyi ya mmene akuchitira zinthu kuti kukumangidwa nsewu, anthu onse aganyu amene ali kumeneko, kaya ndi ena olemba, kaya ena ndi otani, akuwawerengera kuti they have created jobs. Tikawerengera system iyi, ndiye kuti anzathu a DPP apitacha analemba ntchito anthu ambiri kwa basi kuposanso mwina mu zaka zochepa zimene tonse yachita. Chifukwa kumaliziro, I mean, ndiye kuti vuto lililonse limene ibwere, wina wake mpanda wamgwera ngati walemba aganyu kuti tasunthaniza. Tikuwerengera kuti we have created a job, No. of which some of these things, they happen, they are, ndinganena kuti ndizachidziwikire kuti ngati mudziko zikuyeneka kuchitika. No wonder lero Definitely mudziko mukuyeneka kumangidwa msewu, No wonder. zitukuko za msewu, za sukulu. Anthu akupezeka zokuti akuchita maganyu msewu kamamangidwa ndi zinthu zotero zikamachitika. No wonder the opposition popanga respond to SONA angoti angomuuza Chakwera kuti akwaniritse malonjezo ake a kampeni. I mean, apapa ndi nthawi yokuti olo a opposition anjoya apapa, a opposition, they will outsmart the ruling party, I mean the alliance. Chifukwa chani? Akuyankhula, they are living in denial. Akulephera kubwera poyera nkunena kuti zativuta, chifukwa mwina mwake chilungamo chimamasula, mchopweteka koma chimamasula. Akanavomereza dzativuta, dzatilaka, mwina nkupemphanso kuti kodi apapa mamulumuzana tingapange bwanji? Komanso tsoka lake kwinaku chimene tikuona nchokuti akapempha nzeru anthu nkuwathandiza, akumakazibisa nzeru zija, nkutenganso nthawi osafuna unene kuti atithandiza kuti mwina mwake titere. Ona Pano nkhani tikamba pano ma reforms chinangotsekeredwa chimene chija zili pati? Nkhani yokhudzana ndi ma allowance anthu mboma, kalembedwe ka anthu antchito mboma, nkhani yokhudzana ndi ma contract mboma, zinthu izizi ndi zinthu zimodzi zimene timadziwa zoti zimapanga drain dziko lathu ma resources ochuluka. Mwapeza njira, akuthandizani, implementation zero. Olo kungonena nkomwe kuti muli zakuti zinthu za msonkho wa Malawi zomwe zero. Chidule tinene kuti tiauza tonse, komanso Achakwera, nduna zawo ndi wina aliyense, kuti Amalawi tisatengere kayesa. Tinalonjeza Malawi 1 million jobs. Let's create those 1 million jobs for Malawians. In fact leya tizikamba decent jobs. Tikufuna tione mafakitale aja munkalonjeza Malawi, tizipanga tomato sauce. Sustainable jobs. Tikufuna mafakitale aja amenewo, Amalawi aziti akadzuka mammawa azidziwa kuti ndili ndi ntchito. Chifukwa kumaliziro Osati kaganyu ka wanawa kokuti munthu angogwira ganyu wa wanawa muzikawerengera kuti you have created a job. It's Olo not even fair. munthu ameneyo kumuwerengerako nkunena zokuti iweyo uli utakupezetsa ntchito. Munthu amene mukuti kuyankhula kwake, iye akuyankhuleni motani? Kuti mumuuze munthu uja kuti, "Ah, apapa iweyo mu 1 million jobs muja walowa nawo, wagwira piecework apa," akuuza usunthe njwera, boma latonse lakupatsa ntchito. Munakapitanso tumukauze nyumba kwanu kuja kuti osesa amene mwalemba ntchito amabwera pa ganyo aja, mwina tipeza Boma kuti latonse 1 million ale boma latonse ito apapa na akupatsa. Yathandizira. Leya, tipumire pang'ono, tibwererenso. Tikupumira pang'ono, program yake ndikatsukuluza, tikhalenso tikubwerera. Nambalala atengesana mama. Ife watu ndikuonera. Apirana kuba ayamba kuwundula mama. Limbikani muyaluke. Kilala chuma mukatulana bale. Ife sitikulelezani. Nthawi imene chilungamo chidziyenda se ngati madzi yafika. Kutsukuluza, ngati kutsukuluza ndiye kuti ena anachapa. Ndiye kuti tichotse thovu ndi azinzache. Sopo osalira mmenemo. Ndiye kutsukuluza. Kufotokoza mosapsatira, mosabisa mawu, mosatenga mbali, mosaopanso. Kuswakuswa. Kunena chilungamo kuti Amalawi azitha kumaona kuti dziko lawo likuyenda mwanthu bwanji. Kuchapa chapani, koma ife tidzitsukuluza ndi kuyanika poyera. 9 o'clock tsiku lililonse kuyambira Lolemba mpaka Lachisanu. Katsukuluza pa Rainbow Television pokha basi. Nambalala atengesana mama. Ife watu ndikuonera. Apirana kuba ayamba kuwundula mama. Limbikani muyaluke. Kilala chuma mukatulana bale. Ife sitikulelezani. Kulandireninso, tikupitirira ndi program ya Katsukuluza pano pa Rainbow Television. Ine Kenford Mdima, ndi mzanga apa. Leya Malekano. Chabwino. Ndilitchule ndekha. Mafuna ndikuthandize. Ndilinyadire. Leya, timalize nkhani ya 1 million jobs. Ndimaona apa poyankhula anankhumwa nyumba ya malamulo Lolemba, popanga respond to SONA, anafika kuatchula mtsogoleri wa dziko lino kuti liar, mpaka zinatengera Leader of the House Achimwendo Banda unoti iyayi, mukuyankhula that word is unparliamentary, mpaka anakufikira kuti no, anankhumwa anene kuti Achakwera is not saying the truth pa nkhani ya 1 million jobs. Nkhani iyi tinene kuti mwina zangovuta kuvomereza chifukwa cha ndale, koma ndikukhulupirira zokuti ndunazi olo ainyakewo akayankhulayankhula akapita kumbali, ndikukhulupirira zokuti akumazipepesa mkati mwa mtima mwawo kuti Amalawi tikuwalakwira. Kusavomereza kuja kumene mwanena kuja nkumene kukuvuta. Komano iyi mawu amene ananena Nankhumwa kuti President Chakwera is not telling the truth ndi zoona. Komano A president sakuauza Amalawi zoona, chifukwa tikakamba za creating jobs, zimene abwera ndikuzatiuza Amalawi zimene achita, chifukwa zolodzeka, ntchito zolodzeka zokhazikika zimene inu mukuzidziwa, mukudziwanso nokha, izi aphunzitsi analembedwa ntchito pano ndi angati? Akukwana 2000? Saku 3000 chakuti. 3000 chakuti. Awa manesi alemba ntchito pompano ndi angati? Chifukwa tikakamba za ku Ministry of Health iko akuti alemba ntchito anthu 1200 and chakuti. In fact, even the job creation imene ankanena, ankayankhula kwambiri kuti adzapanga empower anthu, kuti anthu akakhala empowered through kaya ngongole, kaya mabizinesi awo, akayamba alembenso anzawo, of which apa zimene ndikuona palibepo amene tikutha kuona Akuti kuti mwina- Ku NEEF alemba ntchito, they have created jobs for 160,000 people. Okay, that one chabwino, I wouldn't dispute, koma tibwere Ku Ministry of, as if that is not enough, Kenford. Mvetsera ku NEEF kuti akuti apanga disburse 29 billion kwacha. 29.9 billion kwacha. Out of the 40 billion kwacha. Inu tayang'anani, in a period yoposa chaka nkulephera opanga disburse the 40 billion kwacha. Tayang'anani the hassles imene anthu akudutsa, mavuto amene anthu akudutsamo kuti akapeze ngongole ija. Kodi ngati akudandaula anyamata akuchipaniko ku MCP, bora nthawi ya DPP tinkati akadetitu awo apezako ngongole, koma aku MCP omwewo akudandaula kuti mwayi sukupezekaso kumeneko, ndi ndani amene watenga 29.9 billion? Nzija akalindo ananena kuti ngati ndikulephera kuipeza iyi ali ku UTM tem. Komano of course kumalizire zisatengere kuti kaya chipani kaya chani, koma ndimaona ngati kuti nkhanizi zokhudzana ngongole, kwapanga empower anthu, kuwapatsa anthu ma skill, zimene zoti zipangidwe fast track, zinthu izizi zikhale zinthu zochitika mwamachawi, chifukwa boma latonse likanaphunzira mwachangu. Padakali pano anthu akunena kuti mtsogoleri wake naye pochita zinthu akukhala ndi tulo. Ndimaona ngati that is constructive criticism enough kuti amve kuti zimene akuchita zikutenga nthawi kuti zifike pansipa, because panopo tikuyankhula kuti akupanga clock 2 years, 2 years ndi 3 years imene yatsala kutsogolowe. Foundation ija yokuti 1 million jobs ine sinambe kuiona. Foundation ija yokuti Malawi Akuti okomera ku onse agriculture sinambe they have kuiona. created 390,000 jobs ku Ministry of Agriculture. Are we telling the truth, Mtsogoleri Malawians? wina wake wakale wa dziko lino amati ntchito za manjanga ziyikirepo umboni. Ndimaona ngati pa nkhani ya 1 million jobs iyi inali nkhani yokuti sangabwere wacha nkuyamba kulubwalubwa, amatero Chichewa chake. Amalawi ena nakaziona. Anthu okha akananena kuti yes, the 1 million jobs promise is on track. Koma ngati aliyense akufika nokumati, "Koma mwati tafika bwanji pamenepa?" Apa ndikuona ngati iyi titseke mwina kutonseko, iyi mwanama, tiyeni, and living in denial Go back. sizithandiza. Tinene kuti go back, Tonse government, pa ministry ina iliyonse, you should go back and revise this figure and tell Malawians the truth. How many jobs have you created for Malawians? We don't want Tonse government to come here and tell Malawians kuti we have created maganyu. One hour akuchita tuzotati malamulo 1 hour. Okay, I'll be so convincing, I mean, so forgiving, because I know kuti abwere ndi nambala yeniyeniyo ndi ikhala mokale, ikhala mediocre koopsa, koma they should stop living in denial, ayambepo. At least if they can tell Malawians kuti we have created 10,000 jobs and here are the jobs, please be patient with us. Apa tikuyesesa, tikuthamangathamanga Kuyesetsa. ndipo tipanganso create ntchito zina. At least that's fair. Koma not Kuyesetsako. coming with this figure ndikumauza Malawi kuti ntchito ina iliyonse imene munthu wagwira yabweresa akanga chepe pa nyumba pake olo ya 1 hour, that's a job Ineyo I created. wish kuti akamadzakamba nkhani adzakambe mChichewa, isadzakhale mChingerezi. Ndipo Leah, ndinafunitsitsa dzulo akantukulewa kuti anakayankhulakonso Chichewa, chifukwa sanayankhule Chichewa. Speech yawo inali mu Chingerezi. Anayankhula mu Chichewa kuti Amalawi amve zenizeni It's zimene high akunena. time our parliament imve pempho jonena zokuti zokambirana za aphungu zija zikhala mChichewa. Amalawi eni yake aliyense adzimva man to man, osati padzikhala kuti kudzatanthauzirana kumaliziro. DPP members want National Governing Committee meeting. Ukuso uku ayichonde, a DPP nawo anakachepetsa moto. Akuti nkuwamva ansonda ndi anzawo, akuti mtsogoleri wa chipani chawo wa DPP, amenenso ni mtsogoleri wopuma wa Amuyika dziko lino, mbotolo. Ali mbotolo, amuyika mbotolo. Kula anthu ena adyera amene akuwapanga control amthalika. Komano inewe to some extent zimadzandimvetsa chisoni nkamaliganizira dziko la kwathu ku Malawi, then kudzaona atsogoleri ake mmene amachitira. Amadzakhala ndi nthawi yooneka ngati anzeru, then amadzakhala ngati amatiyankhula dzana uja ndi wina, chifukwa mukati muonenso amthalika nkhani iyi yatuloyi. Ndikuyang'anani ndi chidwiku. Nkhani mwanena kuti amuyika mbotoloyo, ndimakuyang'anani nkuganiza kuti kodi anali mfulu iyeyi? Ndi pamene Olo ndikuti nthawi imene amalamulira anali mfulu? Chifukwa khalidwe lake lomwe lomwe lachakwera kumva nkhani nkumangoyiyang'ana nkumayembekezera kuti vuto lisoveka lokha. Nde nkhani imene akukamba apapa achina Ken Nsonda kutuluka nkumabwera ndi nkhani zimene ukhoza kuona kuti muli ndithu uthenga. Waukulu. Muli uthenga. Chifukwa akubwera pamene mtsogoleri wakale amthalika mchipani chawo cha DPP akusankha anthu mu National Governing Committee, anthu amene sali mandated kuti akhalemo. Osati Anthu amene kusankha. Musanene kuti Akungoyika. kusankha. Akuyika. Akuchosa nkuyika amene iwowo akufuna, akuona zokuti akugwirizana nawo amuthalika. Amuthalika akakhosomola, iwo akumabwera pafupi ndikumazoti, "Oh yes, bwana." Aliyense amene iwo akayankhula amatono kuti, "Iyayi bwana, khangati chiganizo chimene tiunikirenso kuchotsa. Iyayi bwana." And izizi zikuchitika patangodutsa nthawi yochepa anali ndi mkumano wawo ndi atsogoleri amene akufuna mpando wa mtsogoleri DPP. Msonkhano uja ungotiphinja maso Amalawi Then anthu kuti kudzandikira tione kuti akha ngati DPP zili bwino. Kangati ambapo kumva, ambapo kuchita zinthu zolongosoka, mpaka in fact mtsogoleri winanso opuma abakiri Muluzi anadzaonekapo shasha ku DPP. Iwo ali ndi mavuto ku UDF. Ndibwereke mawu a Robert Edward kuti a DPP musatachitayise nthawi mdziko muno, konzani zinthu kumeneko. Ndipo sitikufuna izi zomabwera. Amalawi, I think it's high time atsogoleri atasintha machitidwe awo a zinthu. Asamati tayise nthawi atolankhani ndikumati kukachitika ichi abwera kagulu akachitisa msonkhano wa atolankhani, atuza zina, kenako nawonso abwera ena uku apanga zawo. Nthawi iyi imene amaononga ndikumabwera nkumachitisa ma press briefing, aononge nthawi imeneyi ndikukhala pansi ngati chipani, kukumana pamodzi ngati chipani. Malangizo amenewa asamayike pa I mean, microphone. Ine ndimayembekezera Koma kuti okhaokha inde ku DPP ko akhale pansi, agwirizane zochita zimodzi, achite zinthu zoyenereka. Ine ndimayembekezera kuti pa nthawi inoyi DPP ikhala kuti inalapa, inadziwa machimo ake onse, chifukwa nayonso machimo onda aliko, koma ikukanika kuti ilape, ithane ndi machimo ake aja, chifukwa padakali pano dziko la Malawi limafunika kuti kukhale opposition yamphamvu mmene akalanyira atonsemu. Anthu adzitha kuona kuti chabwino, atonsewa atati kuti tasiyana nawo, mwina mwake boma likhale ili at least. And mavuto amene alipo pano, tikuyankhula the rising cost of living, tikuyankhula nkhani zokhudzana ndi Cyclone Ana ndi ma effects ake mbali inayi, mpakana ndizi Boni Kalindo, munthu mmodzi itu ndi kagulu kake, kandi anthu 5 kandi 10, akuti amaoneka ngati hero kwa Malawi, pamene we have the whole main opposition party. That's very true. Mmene ndafotokozera muja kuti ku DPP ine mawu ambiri olankhula ndilibe. Ku DPP akonze zinthu mnyumba mwawo, akonze zinthu mnyumba mwawo. Ndekuli makani. Akeni Msonda ndi anzawo asabwere mbali inayi nkumafuna kuoneka ngati abwino kwa Amalawi. Koma ndikufuna ndikambe uthenga kuti apite kumeneko. Ndikukumbukira Akathe Banda dzulo, mtolankhani wathu, atapita kumeneko, atabwerako anayimbira foni anamalomba. Nawonso Mneneri wa Mutharika. Mokuti alankhule mopereka chiyembekezo, ndikumakalipirana nonso pano pa foni, ngati kuti ife atolankhani takhalano pa playground pamene awanga mabwere uku, Platform awanga mabwere azikangana. We don't want those fights pakanema, we don't want those fights pa microphone. We want them to come together as DPP, awuzane kuti kodi inu mkwiyo wanu ndi chani? Kaya amenyana, amenyaneko, koma pamapeto pa zonse tikufuna atibweresere chinthu chogwirika ngati Amalawi. Nthawi ino madzoti ukayang'ana dziko la Malawi, nkudzayang'ana anthu amene anthu anakhulupirirapo kuti ayendetse ma affairs a dziko, umadzagwira mchuno kudzati koma kwathu kuno kuli ntchito, chifukwa Musandikumbutsa Brown Mpinganjirawo, anapasidwa mbamawo. Pano ali kuti? Aona kuti izi sizindithandizatu. I mean, mukadzayang'ana anthu ake amene tinakhulupirira ndi maofesezi akuluakulu, nkudzaona khalidwe lawo, nkudzaona machitidwe awo, umadzamva chisoni nkudzati no wonder dziko lathu ndi limodzi mwa maiko osauka. Ku DPP zimene zikuchitikazi, izi zibwezi kalekale zitatha anakhala kuti ku DPP mtsogoleri wake Peter Mutharika amamva Amalawi kapena anthu ena akamulangiza. Koma mukuyembekezera chani ngati tulo linali ali president? Kenford, ndimalize. Ndikufuna ndinene, pajapo tonse itangolowa kumene mboma, kunayambika mpungwepungwe utangoyambika wa leadership ku DPP, anthu analankhulapo kuti the best thing DPP ingachite pakadali pano ndi kuchititsa msonkhano waukulu, convention ya changu Zokha zokha akuyankhula. Ayitanitse, Achina akonze Msonda. zinthu kumene kuku, zinthu ziyambe kuyendanso. Mtsogoleri amene asankhidwe ku DPP ku akhale zokuti amange ndithu tima loopholes tonse monse, mang'alu onse amene analiko Koma ku iyayi, DPP, iyayi, athandizire ndithu. Usaiwale aMutharika, apita Mutharika akuyendera kuti chipani chanayambitsani mkulu wanga, akuyendera kuti chipani ichi nchakunyumba, chipani chapadeni ichi, mafano musabwere kumakamba za chipani. Zimenezi zinde sizitithandiza ano tsopano zapadeni. Iwo akodi akachoka wapadeni wina amene atenge chipani chino. Taonani olo even aMutharika, munthu wamkulu amene kuti apange inspire, kukanika lera tidzipita. The best thing chimene DPP ingachite pakadali pano, we don't want to see another function holding a press briefing and then ena abwere chi statement chawo Mbali inayi ku ku DPP court. komweko, mbali inayi ku court. We don't want to see that. Malawians are already tired. Kwambiri. Tatopa ndi zinthu Kwambiri. zina. 1 And million pano we are jobs kukanika, ndiye tikhale busy ndi awo. We are fighting for better things. Tatiyeni ku DPP ku tikhuzumuke, tikumane pamodzi. The best thing zimene angachite, achitise msonkhano waukulu, osati zija zodikira 2023. Tidzipita. Achitise msonkhano waukulu pakadali pano, asankhe maudindo, zinthu zikonzeke. Ndikumvetsetsa kuti mkwiyo wanu ifwa tabwera pano kupanga program kuboma sitinapeze pokomera, main opposition sitinapeze pokomera, komabe tidzipita. Ine ndi Ken Tili Ford- pamoto Amalawi. Tili pamoto ukulu, koma ndidzoti Amalawi ni yake apanga zoti dziko lawo likonzeke. Ine ndi Ken Ford, ndima atathokoza kuti munali pamenepo, nali ndi mzanga apa Leya Malekano. Kufikira nthawi ina, pitani kuonera Rainbow Television. Nambalala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Rapirana kuba ayamba kuwulula mama. Limbikani muyaluke. Kilala chuma mukatulana bale. Ife sitikulelezani. Right on time. We take you to different places and show you all.